Bang Jupri, lu udah bayar zakat fitrah belum? Iya, besok aja deh. Gue lagi lemes nih. Abis tawuran lu ya, lemes? Bang Jupri, lu udah bayar zakat fitrah belum? Iya, besok aja dah. Kemarin lu bilang besok, Bang. Iya, bawel lu. Punya bini bawel bener wah. Bang Jupri, udah bayar zakat fitrah belum? Iya, ntar malam gue bayar. Habis sholat taraweh. Dari kemarin ngomongnya besok-besok mulu lu, Bang. Iya, bawel lu ah. Lagi asik nih. Dari kemarin belum beres. Setan, pakai segala bilang gue bawel lagi. Astagfirullahaladzim. Bener dah, gue bukannya nggak mau bayar zakat, orang belum ada duit. Duh, pinjam kemana ya? Apa si Joni ya, pinjam sama si Joni ya? Dia ada duit nggak ya? Aku mau pinjam dulu dah. Oh, bayar zakat sekarang per kepala Rp35.000. Ya, bayar. Lah, si Anjo tuh kemana tuh dia? Jo, Anjo. Kenapa, Bang? Lu mau kemana, Jo? Gua mau ke sholat, Bang. Ngapain? Mau nyolong kotak amal lu ya? Sembarangan kalau ngomong nyolong kotak amal. Terus mau ngapain? Gua mau bayar zakat, Bang. Ah, barang sama gua. Gua juga mau bayar. Nah, boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Jupri, Anjo, ini masuk bayar zakat ya? Iya. Lu gimana sih lu? Apaan sih, Bang? Lu yang nabrak lu disalahin. Pakai sarung lu. Sekolah pakai sarung lu. Tan. Ente mau bayar zakat, Bang? Iya, tugasnya siapa? Oke, Bang, tugasnya. Yakin lo? Kamu percaya banget sih lu, Bang. Jo, siapa yang milih dia jadi petugas? Kagak tahu, Bang. Dia milih sendiri kali. Dia kan pengangguran. Tapi dia gemar. Ah, langsung gitu aku, Bang, jadi orang. Tangan dikasih sama bapak. Ngapa jadi pada bisik-bisik dah? Mau pada bayar zakat kali ini? Iya. Siapa duluan yang mau bayar? Bang, duluan ya. Udah, dulu. Bayar zakat berapa ya, Gal? 35.000 per orang. Oh. Berapa orang? Sendirian doang gua. Lu doangan bayar? Iya. Ya udah. Nih, Gal. 15.000-nya masukin 4 ya. Ikhlas ya? Alhamdulillah. Ya udah. Doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bang, gua udah kelar. Gua duluan ya. Di sana. Gal, makasih ya. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Salam. Salam. Gue bayar ya. Gal, Berapa orang lo? gue satu, bini gue dua, anak gue 5, jadi 8 semua. 10 juga boleh. Duanya lagi buat gua 1, sama ibu gua 1. Ya Gal, duitnya ketinggalan. Ya udah, ambil dulu aja. Ngutang dulu bisa Gal? Ngutang, lu kata mau kredit bang, bisa diutangin. Pelit lu. Buset. Waduh, antri nih. Bentar bang, satu orang ruangan. Udah gua tungguin. Cen, saya lama banget Gal. Bentar bang, kagak taunya temennya pada nitip semua ke dia. Berapa orang? 20 orang bang. Lama bener dah. Gua mau berak dulu dah. Lu masih di sini kan Gal? Mau tutup bang, bentar lagi. Nggak lama gua beraknya. Gua ekspres beraknya. Berak sih ekspres. Dasar palayan. Udah ya, gua beres ya. Iya. Boleh dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, mana nih Bang Jupri? Kagak nongol-nongol. Gua berak dulu lah. Gal, udah jaket Gal. Ntar dulu ya. Gua berak dulu nih. Ya udah, gua tunggu situ ya. Lu duduk situ dah. Ya udah. Buruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kali gimana? Lagi berak bang. Buset deh, susah banget mau bayar zakat. Sama bang, gua juga mau bayar zakat nih. Ya udah, nggak usah bayar deh. Ih, jangan bang, zakat wajib. Oh iya, wajib ya. Tungguin aja sampai balik dah. Oke, sip deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Wes, udah pada datang nih. Dari mana aja lo? Lama banget berak. Emang dulu bang, berak ekspres. Sini kalau pada mau bayar zakat mah, besok mau dibagiin, udah takbiran soalnya. Iya nih Gal, gua mau. Gua duluan, gua dari tadi nih mau bayar zakat. Kan tadi gua duluan yang datang bang. Iya, sebelum lu datang gua udah datang duluan, tapi gua berak dulu tadi. Iya bang, bentar deh bang, buat gua sendiri doang. Kagak deh. Ini tadi ditunda-tunda gua. Gua duluan. Lah, ngapa jadi pada ribut? Udah Jal, Bang Jupri duluan aja, ngalah main tuaan. Ya udahlah. Ya udah sini Bang, mana duitnya? Duh, Gal, ketinggalan lagi. Tadi pas gua lagi berak. Gua ambil dulu deh ya. Biasaan Bang. Lama dah. Ketinggalan lagi duitnya. Ya udah Jal, duluan sini bayar. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, udah ada duitnya. Udah ngantri kan? Ya udah, sini Bang. Gua bayar. Ya, mati lampu. Mati lampu lagi. Alhamdulillah beres semua. Udah gue bagiin Jakarta ke kaum duafa. Saatnya mandi, pakai baju baru, terus ntar malam takbiran deh. Eh Gal, masih bisa bayar jaket nggak? Gila Riz, udah mau lebaran baru mau bayar jaket. Lupa gua. Ini gua bayar nih. Gak bisa Riz, udah gue bagiin tadi siang. Ya terus gimana dong? Gua bayar ke siapa? Coba aja dah, lu ke masjid yang sebelah sono. Kali aja masih bisa. Ya udah deh, gua mau ke sono dulu deh. Kemana lu Riz? Ah, mau tau aja lu Pak Ayam. Buset. Eh Gal, itu kemarin gimana Bang Jupri? Katanya dia mau bayar zakat mati lampu. Tahu tuh, ribet Bang Jupri. Mau bayar zakat aja, mondar mandir. Gara-gara mati lampu segala lagi. Itu cuma sebentar mati lampunya. Dah, gua mau mandi. Mau takbiran gua. Ayo mandi bareng gua. Ih, ogah. Bukan gitu maksud gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Japing Channel mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1440 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Jangan lupa nonton video kita Dan juga like komen. Share. and subscribe. Ikutan dong. Ya apa? Apa? Pak Ayam, Pak Ayam.